Halo guys, Okta di sini kembali lagi di channel OP Bali. Oke, ini adalah step-step yang saya lakukan, biasanya yang saya lakukan dalam pengerjaan memasang fast connector. Ini saya menggunakan apa namanya, isolasi bakar untuk mempererat bagian dari kabelnya. Di sini saya menggunakan 3 jenis. Yang pertama itu yang paling kecil itu menggunakan isolasi 7 mili, kemudian yang 10 mili, kemudian 1,5 atau 15 mili. Nah, ini yang 15 mili. Yang ini yang 15 mili. Ini kemudian selanjutnya ini adalah kabel FO drop wire single mode. Ini merupakan bagian kabelnya, kemudian ini bagian besi atau pengait kabel. Kita belah jadi dua, bagian kabelnya, kemudian besinya dipotong biar tidak mengganggu. Kemudian potong bagian kabel agar tidak semrawut. Nah, kalau sudah ambil tang pengupas, tang potong FO, kabel FO di sini agar bagian antara kabel dengan serat optiknya terpisah. Nah, jadi ini adalah bagian tengah FO atau serat optiknya. Nah, yang bagian ini adalah ujung satunya, dimana ujung satunya udah terdapat pabrikasi fast connector. Nah, kemudian ujung yang ini saya pasangkan center biar lebih kelihatan, baik kelihatan di video ataupun di realnya. Ini sudah kelihatan merah cahayanya. Dimana cahayanya masih semrawutan, jadi tingkat redamannya pasti hancur. Nah, hal yang pertama saya lakukan di sini adalah mengupas bagian luar serat optiknya nih dengan menggunakan kabel pengupas FO. Oke. Kemudian bersihkan dengan menggunakan alkohol dan tisu dan alkohol. Oke, kemudian dibersihkan.
sampai betul-betul bersih, dimana tidak ada bekas dari bagian luar dari serat optiknya. Nah, kemudian sudah bersih, kemudian potong dengan menggunakan fiber cleaver atau alat pemotong serat optik. Di sini ukuran panjang dari kulitnya itu sekitar 2,5 cm sampai 3 cm, ya tergantung gini sih, biar pas enaknya buat dilebihkan dikit-dikit saja. Oke, ini sudah terpotong. Setelah terpotong, ambil fast connector, kemudian buka. Nah, yang pertama yang dimasukkan adalah isolasi bakarnya yang paling kecil, kemudian yang ukuran 1 cm dimasukkan, kemudian yang paling kecil lagi yang ukuran 7 mili. Oke, untuk yang paling besar belakangan, kemudian drat atau drat namanya, tahu juga. Bagian ini drat dari fast connector. Ayo kita masukkan kabelnya ke fast connector, ya, hati-hati biar tidak patah bagian teleponnya. Nah, setelah itu bulir dratnya biar nggak lepas. Oke, kemudian kunci FO di bagian dalam fast konektornya, gunakan tangan, ya tinggal tarik saja sih, tarik ke depan, kemudian pasang pembungkusnya. Ya sudah, nah cahayanya sudah mulai rapi. Ini adalah bagian cahayanya sudah keluar dengan 1 titik saja. Nah, kita cek redamannya berapa dapat. Oke, 18 dBm. Nah, kalau masih di bawah 20 dB berarti masih aman. Nah, masih aman untuk dipakai. 17, 18, ya biasalah naik turun, nantinya juga bakal di bawah itu 17 dB. Oke. Selanjutnya kita tutup dulu biar tidak kotor. Nah, kemudian kita rapikan dengan menggunakan isolasi bakar. Nah, bagian yang paling kecil ini saya bakar dengan menggunakan korek. Oke, biar rapi kabelnya. Tujuannya di sini biar nggak goyang sih, biar nggak antara serat optik dan kulit kabel itu biar nggak bergerak. Makanya saya isolasi menggunakan isolasi bakar. Nah, kemudian
Setelah itu tunggu beberapa saat biar nggak terlalu panas. Hati-hati banget, memang sih agak rentan untuk pemakaian fast connector, nggak seperti menggunakan splasher, makanya harus hati-hati dan betul-betul dibuat dengan biar kenceng kuat. Nah, ini kemudian yang kedua. Yang kedua sudah oke. Kemudian kita bakar lagi. Ya. Kemudian yang kedua sudah dibakar. Ini yang diameter 1 cm atau 10 mili. Oke. Sudah. Kemudian tarik lagi yang bagian paling kecil, isolasi bakar yang paling kecil kita masukkan lagi. Pokoknya dibuat biar rapi. Saya sih senangnya seperti ini untuk menjaga kerapiannya, biar nggak cepat patah bagian dalamnya. Bagian dalamnya biasanya seringnya kendala di lapangan, biasanya sering patah kalau tidak diisi isolasi bakar. Kemudian ini saya tutup bagian hitamnya, saya tutup juga menggunakan isolasi. Oke, ditutup. Dibakar lagi biar rapi, Oke, sudah seperti ini jadinya. Ya, bisa kalian nilai sendiri sih ya untuk pembuatannya seperti ini, bagaimana menurut kalian. Tapi cara orang beda-beda sih untuk pembuatannya. Merapikan bagian ini biasanya ada yang tanpa isolasi. Di sini saya menggunakan isolasi bakar. Boleh juga menggunakan isolasi gulung, namun rentan patah sih pada saat gulung isolasinya. Nah, ini redamannya sudah oke. Jadi seperti ini hasilnya. Terakhir jangan lupa like, comment, dan subscribe channel saya video ini ya. Oke, terima kasih telah menonton. Jangan lupa di subscribe. Sampai ketemu di video-video saya selanjutnya.